Hamren ahiti kimi along KSA ASDC KNCA atum kaja song ajai mek kapadupon. Tomonar we kit hepar pek ajok pinang man ahem tun kona hamdun. Bom riaha war arlo arat afan pini arni anta poriwarton atomon jabdam depin. Karong pini karbideli news ani kasam abitalong peneli thari monosingti non birda ton pe arso connect tha lakha crazy langpher constituency ke parlo bomre ahawar ara daphan pini arni anda kemesen atowar keleledet ajok ratatum kiduk kisung kecetong nang mate non porwartan sarkar pusname bomre aran afhan ke porwartan atomon ke jabdam dedet ajok ratatum katorapen kecetong nang Volongkomaji bomrui ahawar arlo kilometer ke thombak do ajak nonpu arni anta haladak ahawar aran atum barla wecheng viri apor ahodote rat kachileng kisung ke phona lason si barla apor ahod lokacharli aw somar atum school kidun kedam kewang kisung ke boinang lapen keso kiun e kachepon kachewan kisung ke phonang lapen hithi kulat kedam kewang kisung ke phonang do piglo poda haladak ahawar arat atum pen niletum apherang ki aphan berta nang pachini don aprangsi karbi daily news kelang aratum panta yilin pen ningkang sam kadam pachirlo kardom pini laka crazy langpher constituency ke parlo mate bomre hawaralong tuara we pinlang lapen rabis tok the pinlang lapen rabis ke thogi gali ke thela ta tuara ta non puna thekdum dela sinang lang dun igbom loy litum nampak lang ikon po tuar ko an ma me haino lai nang litum si sini po nang bung do theba ne teng ben kerang nang lapen sagelan ta na ching doi nang lo yo bomre hawar ko an ma develop nang kele nang litum ta na chini iklo yo ai tha rabis doma we manang litum yo mate arbe nang jang lo te lang bung do het la bomre hawar pu adi akai ramsing timung nang celang leke nang litung si sini lo yo lasi labang so ahawar non MSC kilik aprang nang salok pitha pose hawar arat atum pen langpher local MSC ramsing timung aphan kachuning ri padopon ni tong ke chonang ri la lo yo ke do dam siksak piklo barikha becheng beru ke dam ali ga be ke do dam kisung lasi la langbung langpret is somar kachali somar tame langbung langpret ki school bari kha por te school idun ka siksak kidun la lang nang kang rai abi pina masi school la kidun ka siksak do piglo nasi ni tumang la ke theding mas ke chuneng ri lo yo la local MEC phansi non mat ali nang bonai pinoi pusi ni tumke ka chuneng ri lo yo Volongkoma jipen jirsong singna report Karbideli news Nijang Karbenglong District Headquarter Hamren Hiti Kimialong KSA ASDC KNCA Song Thomatum Chelang Petpen Kaje Songajai Mek Kedeng Pon Kadok Karbideli kaninge dun pen Karbenglong kerai dun theklo pulete halada helol dun eko pai ke da bari malong ili dun ke pen dun long pen dun bari malong SDC Karbenglong Congress la pen SD KSA Chirum Petpen Pinilada hana ke do lake ke data Meghalaya lapan Assam Allah Karbian Assam lapan so polisi government lang tum chikoi dun thek thep pen pinilada tum ladak somthom chingrum pe ladak pinilada hana ke do pol la sing thek polong Pinijang mi poni phai krehini ani Nijang Karbenglong Headquarter Hamren arong sopi along KSA KNCA ASDC atum kachesong pon ase pilake son thom alam thepensi chesong pon lo kecheng si akemang lake give and take policy Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister angbong kaching ki kachethan alam the aputhak abangke nitum KSA KNCA ASDC atum ke mentu ne penta chedon dun thek the BJP mate Assam government pen Karbenglong along le kijor jipu abangke non amat ington nang jipusi sodak pen pinrempon Adontu ake mangalam thelake tongsikot pen AFSPA mate Arms Force Special Power ek apothak prabjin pen inglong aso ahawar arlo pen JN ponangji nilitum inglong aso ahawar ke AF
SPA nangne pusi pachini pon kijutsi akache songpon alam thelake eco sensitive zone lapen elephant corridor alam thepen Karbi Anglong alongle nangki thike nitum ASDC KNCA KSA atumke mentune penta chidondun thekhe puta pachini pon bangso kache songpon along abarim CEM Johnson Bay Ramsing Togbi KSA Central Committee Rapchun Bang Atumta Chitongdon Lapen Pinangan ASDC KNCA KSA Klembang Pi Atumta Chetongdon si Chesongdon RDP Dun Hamren Pen Bijaran ng report Karbi Daily News Jangmi poni phai kep ani ajo por phai krisi apor malong lakhahini disama ahavar arlo sarmen hanse arong laben sikari hanse arong ki ong dung ahem tun kanahok kedamtang jangmi poni phai kep ani lumbajong ahavar ke parlo disama lakhahini ahavar sikari hanse arong lapen sarmen hanse arong along ajo por phai krisi apor malom tomon arve kithe ahir kang tangrak ajok pinang an ahem tun kanahok dun dolo Lasonsi labangso tomon arve kithe ahut kanahok dun ahem tun amen lake dhonsing be ahem hakim ingti ahem lapen prodip be atum ahem lapen pinang an ahem tun takan hok dun tulo tomon arve kithe kewang pen ajok kido ahem kanahok dun et ajok haladak ahabar arat atum kido kethak ji adem mate ajo jirlo apor kesang ji adem anta avedet si chidin somemian pinlo Lasi tomon arve kiwang pen kanhok dun et ahem tun atum aphan mate kidu kisung ki phovek abang fu abang phi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng MP Horen Singh Be Lumbajong Local MEC mate EM Roton Teron lapen District Disaster Management Authority mate DDMA lapen Indian Red Cross Society atum pen kerap ki pajir dam asonte mesenji puta penang an arat atum 700 pusi nilitum apherang ki sai hemalong detanang pale Manjapen Salongki Togbi Report Karbi Daily News